Dulot kan mga minasunod. Cherry Nalios and Family, Nabwa Development Multipurpose Cooperative, Mary Beth Bolival, Lenny Canyeso, Evangelina Igia, Francis Alisago, Mary Grace Borja, Jefferson Galang, asin ni Leia Aiza Alvaro. Misa petisyon, dulot ni Celine asin Derek. Misa kumon, dulot ni Cherry Nalios and Family. Para sa kalag ni Demetrio, dulot ni Gloria Hugo Siron and Family. Para sa kalag ni Dahusita asin Dominador Senior, dulot kan Paranyal Family. Para sa kalag ni Maria Jessica, dulot ni Mary Grace Borja. Para sa kalag ni Segundino asin Joseph, dulot ni Juliana Bilyen. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot kan Anonymous. Para sa kalag ni Filomena asin Salome, asin Rufina, dulot ni Emily Palencia. Para sa kalag ni Nora, asin Misa Pasasalamat, dulot kan Carable Family. Pagirumdum po, bantayan ang sa indong personal na gamit. Bantayan po ang sa indong mga bag asin personal na gamit, asin dai magwalat nin anuman na bagay sa tukawan sa pag-ako kan komunyon. Pandua, tamang pag-ako kan banal na komunyon. Sa tamang pag-ako kan komunyon, ilaag po sa ibabaw an walang kamot, mantang irarom an toong kamot. Akuon po an komunyon sa atubang kan padi o ministro. Pangatlo, Misa Pro Seminario Collection. Ang second collection po niya tungon yan sa enot na Domingo kan bulan para sa seminaryo asin formasyon kan mga seminarista. Panupat, recollection para sa Pasos owners. Igwa po nin meeting asin recollection ang mga may-ari nin Pasos na gagamiton sa Semana Santa. Inigigibuhon po niya na Domingo sa PPC Hall. Panlima, kafiestahan ni Nuestra Señora de Lourdes. Sa Miyerkules, petsa 11, iyo po ang kafiestahan ni Nuestra Señora de Lourdes. An aldaw ni iyan, iyo man po ang pangkinaban na aldaw para sa mga may helang. Sa mga taga-poblasyon, gigibuhon po ang pagpapakumpisal asin pag-ulyo sa simbahan pagkatapos kan misa pagkaaga sa kafiestahan. Sa mga barangay na nasa luwas kan poblasyon, gihibuhon po ang pagpakumpisal asin pag-ulyo kan mga gurang asin mga may helang sa mga kapilya sa aldaw na Sabado, petsa 14 sa oras na alas 8 nin aga. Sa Santa Elena, gigibuhon ang pagpakumpisal asin pagpaulyo pagkatapos kan misa sa Domingo, petsa 15. Ini po pinag-sponsoran Carludes Association. Sinasadol ang mga opisyales kan Barangay Pastoral Council na makipag-koordinar sa opisina para sa schedule kan pag-ulyo sa saindong barangay. Pananom, pagsulo kan palaspas. Sa Martes, petsa 17 kan Pebrero, gigibuhon po ang pagsulo kan palaspas na gagamiton sa Miyerkules 19. Inaapodan po ang gabos na igwanin palaspas sa harong na darahon ang mga ini sa simbahan tanganing gamiton sa selebrasyon sa Miyerkules Santo. Panpito,
Oath-taking kan mga opisyales kan Parish Financial Council. Sa Domingo, petsa 15 kan Pebrero, gigibuhon pa ang oath-taking kan mga bagong opisyales kan Parish Finance Council sa misa na alas 8 nin aga. Panwalo, investiture kan mga bagong acolytes. Sa Marso 15, magagaiwa po ni investiture kan mga bagong mga sakristan o acolytes kan satong parokya. Pansyam, asin ang misang ini sa Roma na misa pasasalamat, dulot kan Pandes, Puntelias, asin Tulidanes families.
Ang liturhiya ngunya na Domingo, nangangapudan na kita mabuhay sa karahayan asin makapagtao nin marhay na padara, tanganing kitaman makahiras kan liwanag na minamawot. Sa padagos na naglalaad sa satuyang araw-aldaw na pamumuhay, an misa tapungon yan ay pangungunahan kan ni Reverendo Padre Frankie Ligoyo. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sangaran ka na maa, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa itong makasalan,
Tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa ton Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tung makasalan, darahon kita sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katulinongan, sa mga taong marayan mo. Ginoong magika, linod kami ka, sinasawamin ka, pinapamuraway ka, pinapasalamatan ka. Uli ka na pula mo, mamurawayan, kagurang na na Diyos, Madeng langit nun, Diyos sa mga katangan, kagurang na nakipagtong Jesucristo, kagurang na na Diyos, Cordero ng Diyos, ika naman, ika na nagpaparang ng mga kasalanan, kinaman, kay raking kami. Ika na nagpaparang ng mga kasalanan, kinaman, ako asa mo, pakimahelang. Ikaw na nagtutukaw sa to, kalamang kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan mo ron kahalangkan. Jesu-Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan ka Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, kagurang na namimibi kami, bantayan mo ang sa imong familia sa danay na kaimbudan, tanganing ang nagsasarig sa paglaom sana sa grasyang langit nun, sa imong pag-ampon danay na pakusugon, uli kay Jesu-Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Ipinapahayag ni Propeta Isaías
namamatian niyato ang presensya kan kagurangdan, kun kita naghihingoha na makapaglingkod sa mga nangangaipo. An enot na babasa. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ulay kan kagurangnan. Bakong pagbaak ini kan sa imong tinapay para sa nagugutom, asin pagpadagos kan mga dukha na mayong harong. Kun may mahiling kang huba, tahubi siya, asinan sa diri mong laman, daimo pagtaguan. Dangan masubang siring sa umagahon, an sa imong liwanag, asin an sa imong kaumayan, tulos masupang. Malakaw sa atubang mo, an sa imong kasuriputan, an kamurawayan kan kagurangnan, masunod sa imong likudan. Dangan maapod ka, asinan kagurangnan, masimbag. Maarang ka asin siya masabi, uya ako. Kung haleon mo sa tahaw mo, an sakal, an pagtuldo kan muro, asin an pagtaram nin daing data, kung tawan mo nin tinapay, an nagugutom, asin an kalag na nagtitios basugon. Masirang sa diklom, an sa imong ilaw, asin an sa imong dulom, magiging siring sa kaudtuhan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Sa diklom minasirang, ilaw para sa mga matanos. Maugay, maherakon, asin suripot. Marhay ang tawong maugay, asin nagpapasubli. Ginigibo niya ang mga katungdan sa mga katanosan. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Sagkod pa man, dai siya matatanyog, para sa daing sagkod, na paggirumdom, an suripot, an sumbong na maraot, dai niya kakatakutan. Pusog an sa iyang puso, nagsasarig sa kagurangnan. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Pinapamugtak an sa iyang puso, dai siya matatakot, sagkod na mahiling niya an sa iyang mga kaiwal. Bulanos na minatao sa mga daing sukat, an sa iyang kasuriputan, danay sagkod paman. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Para kay San Pablo, mahalagang marhay ang tunay na pagsaksi na bako lang sa tataramon. Ipinapasabot niya sa to ang mensahe na magsarig sa kapangyarihan kan Diyos. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ako ngani, pagdalaw ko sa Indo, mga tugang, nag-abot dai irinirukyaw ang misteryo kan Diyos sa halangkaw na tataramon o kadunungan. Tamayo akong binuot aramon hali sa Indo, kundi si Heso Kristo, asin ining ipinako sa krus. Sa kaluyahan, pagkatakot asin makuring pagtakig, nagpasiring ako sa Indo. Asin ang tataramon sako, harubay ko bako sa makatutubod na mga tataramon nin kadunungan, kundi sa pagtutuo kan espiritu asin kapangyarihan. Tanganing ang sa indong pagtubod,
dai magpatugmad sa kadunungan nin mga tawo, kundi sa kapangyarihan kang Diyos. Tataramon kang kagurangan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susug ki San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, kamo an asin kandaga. Alagad kun an asin magtabang, paano na iyan mapapaaskad? Mayo na iyan kamanungdanan, kundi itapok sa luwas, asin timak-timakan nin mga tao. Kamo an ilaw kan kinaban, dai matatago an syudad na yaon sa ibabaw kan bukid. Dai sinusuluan an lampara, asin ibinubugtak sa irarom kan takadan, kundi talagang sa bugtakan. Tanganing magliwanag sa gabos na yaon sa harong. Siring magliwanag an sa indong ilaw sa atubang kan mga tao, na mahiling ninda an mga magayon nindong gibo, asin pamurawayon an ama nindong yaon sa langit. Marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Pagkatapos kan sarong kasal, an padi sa mag-agom, nagpahayag enot sa babae, woman, you are the light of the home. Ika ang ilaw nin tahanan, ikaw ang ilaw ng tahanan. Iyo po bagayan? Ang mga inadaa, ilaw ng tahanan. And sa husband, sabi kang padi, you are the pillar of the home. Ika ang haligi ng tahanan. Sabi kang biyenan, itong mother-in-law po ang biyenan. Tama po ako. Sabi kang mother-in-law, father, ako po. Ano po ako? Sabi kang padi, ika, anay, termite. Tay ka nagraraot kan familia dahil kang para pakiaram mo sa pag-ibahan kan sa imong mga aki. Ngunyan pong Domingo, sinasabihan ka tining kagurangnan, kamo an asin ilaw ning kinaban. Kamo ang asin kandaga, asin ilaw ning kinaban. Ano ang yaon sa duwang ini kung taano ta kinuanin mahal na Diyos, tanganing pagurumduman kita kang satuyang katungdan bilang mga Kristiyano. Ano ang yaon sa sainda? Tanganing sinda, pilion nin mahal na Diyos. Actually, kung hihilingon, very ordinary ang duwang ini. Asin, mahihiling talang ini sa kusina ta. Minsan nga nagkakalat pa ini. Pag ang aki nagkukuha, nagkakaralat pa ini. Or minsan pag dahita taon, nagkakabarasa. Pag nagkuhaning basa, medyo natutunaw ang asin. Very ordinary para sa satuya. And ilaw, dawa sa igwaning liwanag.
Kaya ano ang yaon, ano ang espesyal or yaon sa mga ini, kung taano ta ini pa ang pinili nin mahal na Diyos, tanganing pagirumdumon kita kang satuyang mga katungdan bilang mga Kristiyano to remind us of our roles of us Christians. Enot po, asin. Ang asin po, igwa po ining nagkapirang properties, yaon sa iya, mga kakayahan na yaon sa iya. Ang enot po na property na makukuha sa asin, iyo po ang sabi ng preservative property, itong kakayahan na mag-preserve kang sarong kakanon. Especially kan panahon kang satuyang kagurangnan, na mayo pa maning refrigerator arog kan panahon yato ngunyan. Ang saro sa ginagamit tanganing ma-preserve ang sarong kakanon, karne, sira, iyo po ang asin. Kaya igwa siya ning property na makapag-preserve ning sarong kakanon. Ang ikadua, igwa po ang asin kan inaapod na healing property. Kakayahan na magbulong, Igwa po baga ning sarong itong sodium chloride, Itong ginagamit ko sa kuyang sinusitis minsan pag nag-aatake, may pigi spray ako, itong nasal spray. Ang saro po sa content po kay ito, sodium chloride, tanganing maghangos giraray ako ning tultol, Kaya itong panahon, pag nagkukulog ang satuyang puson dahil kan busiaw, aram po nindo ang busiaw, itong makulugon, pag nag-ihi ka, tapos dire-diretso na puputol, makulugon sa puson. Tapos sasabihan kita kan magurang, laugan ngayon sa imong pusod ning asin. O ayo, ako try ko po iyan. Di ko natandaan kung nawala si sa kuyang kulog kang puson or dae. So iyo ang pigsasabi. Igwaning healing property ang asin. May kakayahan ining magbulong. Mga nagkapirang bulong, igwa po ning content ning asin. Sodium. Sodium. Ang ikatulo, ang asin, ang saro sa pinaka-purpose niya, kakayahan niya, iyo po nang magtauning lasa. Permi iyan, lasa, seasoning property. Itong magtauning lasa. Urog pa, kan panahon kang satuyang kagurangnan, mahihiling tang importansya kang asin. Taka ito, mayo pa maning mga pampalasa arog ngunyan. Ang sulamenting nakakatauning lasa kan pagkakan ka itong panahon, talagang asin. Unlike ngunyan, igwa na po ning ginisamix. Bakong iyo po, igwa na kita ning magic sarap. Siguro kung yaon na sinda, kan panahon ning kagurangnan, baka ang yaon sa satuyang ibanghilyo, ika ang ginisamix kan kinaban. Bakong iyo. Pero since mayo pa man, ang pinaka-importante po kaito, bakong magic sarap, ika ang magic sarap. Asin, kaya ang ginamit ng kagurangnan asin. Kaya labi ka importante kay ini kung mabalik kita kan panahon kang satuyang kagurangnan. Ta ini nagtatauning lasa. Ano ang yaon sa pagtauning lasa? Pag ang sarong pagkakan may lasa, ang nagkakakan po kani nabubuhayan. May buhay. Kaya ngani ang asin nagtatauning buhay dahil kang lasa. Pag ang saro po bagang kakanon, pinalasahan sa imo, pinanamitan sa imo. Pag kulang sa asin, ano ang sasabihon mo? Matabang, ang expression garong gadan, mayong buhay, matabang, lamang excitement. Pero pag may asin, pag tama ang timpla, lalo na, or minsan nga ni sobra, nabubuhayan, ay masiram, or kung labi sa asin, maaskadon, kumpara mo duman sa matabang, mayo ning buhay. So kaya ang asin, nagtatao ning lasa, nagtatao ning buhay sa sarong tao. So ibig sabihon, kan sabihon ning kagurang na kamo an asin kan kinaban, dapat yaon sa satuya ang tulong properties na ini. Ibig sabihon, kita nagtatao ning preservation. Preservation sa bako sa sira, bako sa karne, kundi preservation kang satuyang kapwa na dai malapa sa sistema ning salang gibo. Tabay mga tugang kitang nalalapa na sa salang gibo, sa salang sistema kan sa indang mga gibo. Kaya dyan malaw ang satuyang pagiging asin. Dapat dai sinda malapa, dapat sinda maging danay na presko. Sa paagi kang satuyang tabang bilang mga asin. O healing property. Dapat kita nagtatauning kaumayan. Dapat kita bulong. Dapat kita nakakapakusog sa satuyang kapwa. Dahil kita itong
pag nahihiling kita kang satuyang kapwa, garong naghihiri lang, nagruruluya lugod ang sa indang pagkabuhay. Kundi dapat nagbabaskog, nagkukusog, nauumayan sa saindang mga kaluyahan na namamatean. So iyan po ang asin. Nagtataoning buhay, seasoning property. So dapat, pag nahihiling kita, yan, nabubuhay, bakong nabubublayan, yan na naman nga si ko yan, kabublay man nga kang tawong ini. Mayong kabuhay-buhay. So dapat nagtatao kita ning kulor sa buhay kang iba, buhay sa buhay kang iba, kaugmahan sa buhay, excitement sa buhay kan iba. Sabi pa ning kagurangnan, you are the light of the world. Kamo ang ilaw ning kinaaban. So ano man ang yaon sa ilaw, kadakol actually ang mga nagkapirang yaon sa ilaw. Pero kuwaman kita ning tuluman. Enot, ang ilaw po may kakayahan na magranga, magtaon ning comfort. Bawang iyo po, pag madiklum ang satuyang kapalibutan, kita po natatakot, kita po napupurisaw pag madiklum. Pag brown out, natatakot kita. Pag ang dalan, mayo po ning street lights, natatakot kita. Kaya, tanganing maranga kita, matuninong kita, gusto ta na maging maliwanag. Gusto ta igwaning ilaw, igwaning liwanag. Taan liwanag, nagtataoning ranga, nagtataonin katuninungan sa sarong tao. Ikadua, ang ilaw po nagtataoning direksyon or giya. Bang iyo? Pag ang tinampo maliwanag, dahil kita mapapasala sa paglakaw. Dahil kita mapapasingkog sa paglakaw. Dahil kita mapapadapla sa paglakaw. Dahil po kita makatungtong ning ipot sa paglakaw. Bang iyo? Dahil kang liwanag, nagigiyahan ang satuyang paglakaw. Ang ikatulo po, ang ilaw, nagtataob sa satuya nin pagkakataon, tsansa, tanganing mahiling ta, ang kagayunan sa satuyang kapalibutan. Ang ilaw, nagtataob sa satuya. Ano nga po kaya? Nagtataob sa satuya in pagkakataon. It gives us the opportunity to appreciate the beauty around us. Bang iyo? Halimbawa po, ang sarong magayon na bagay, may magayunon ngayang bagay, may sarong painting na magayunon. Ang magayunon na painting na iyan, dahil mo man po yan maa-appreciar kung iyan po yaon sa diklom. Bakong iyo? Ang sarong magayon na lalawgon, dahil mo man yan maa-appreciar kung iyan yaon sa diklom. Ang kagayunan ka iyan, maa-appreciar mo lang pag igwa po nin liwanag. Kaya dahil sa liwanag, nahihiling ta ang kagayunan sa satuyang kapalibutan. Siring man, kan sinabi ng kagurangnan, you are the light of the world, kamo ang ilaw ning kinaban. Dapat yaon man ining tuluman na karakterismo or properties, kakayahan kang ilaw sa satuya. So ibig sabihon, kita man bilang mga ilaw kan kinaban, nagtataw ning ranga, comfort sa satuyang tugang. Kung igwa kitang napupurisaw, dahil mapakali sa buhay, ta problemado, may problema, may inaagihan. Dapat kita bilang mga ilaw, nagko-comfort sa sainda, nagraranga sa sainda, nagpapatuninong sa sainda. Kung igwa kita ning tugang, na sala na ang direksyon sa buhay, itong sinasabi tang naglalakaw na sa maling landas, itong wrong path. O dapat kita bilang ilaw, nagtataw ning direksyon, giya sa sainda. Pare, sala na yung ginigibo mo. Mare, sala na yung ginigibo mo. Kita mga ilaw. So, ibig sabihon, nagtatao kita ning direksyon. Tanganing ang satuyang kapwa, day mapasingkog, day mapadapla, day magkasala. And lastly, bilang ilaw, dapat kita nagiging dahilan, tanganing ma-apresyar kan iba ang kagayunan sa saindang kapalibutan. Bakong maraot, dahil tamaraot ang nahihiling sa satuya, kundi tanganing mahiling ni dapat marahay. Kaya baga sinasabi sa satuyang huring parte kang ebanghelyo, siring magliwanag an sa indong ilaw sa atubang kan mga tawo na mahiling ninda an mga magayon nindong gibo. Mahiling ninda an sa indong mga magayon na gibo. Mga tugang, sa pagtulod sa satuya, sa pagpagirumdum sa satuya,
kan ebanghelyo ngunya na ikalimang Domingo bilang mga asin-asin ilaw. Igwaman po ining duwang katuyuhan kung tano ta pinapagirumdum kita kaini. Enot po, iyon na tong enot. Tanganing magliwanag, makainganyar, maka-encourage kita kang satuyang kapwa na magibumanin marahay. Tanganing ang satuyang kapwa ang mahiling bakong maraot kundi karahayang. Sa liwat iyo po yan ang sinabi sa huring linya. Siring magliwanag ang sa indong ilaw sa atubang kan mga tao na mahiling ninda, mahiling kang satuyang kapwa, an magayon nindong mga gibo. Paano po kita magiging ilaw, asin magiging asin kang kinaaban? Ano po ang mga practical applications po kayan? Ano practical na gibo po kayan? Actually, yaon po naman sa enot na babasahon sa libro ni Propeta Isaías. Ini po ang gibo kang sarong ilaw, asin kang sarong asin sa kinaaban, sarong tao. Sabi digdi sa enot na babasahon, olay kan kagurangnan, bakong pagbaak ini kan sa indong tinapay para sa nagugutom, asin pagpadagos kan mga dukha na mayong harong. Kung may mahiling kang huba, tahubi siya, asin ang sadiri mong laman, daimo pagtaguan. Dangan masubang siring sa umagahon an sa imong liwanag, asin an sa imong kaumawan, tulos masupang. Magtaunin tinapay, magpadagos sa mayong harong, magtauning gubing or tahuban an mga huba. Inaapod ta po ining corporal works of mercy. Paggibo ning marahay sa pangangaipo kan hawak nin tao. So ibig sabihin bilang ilaw, magibo kita ning karahayan sa satuyang kapwa. Mabalik kita, ano ta sinasadul kita? Pinapagirumdum kita nin mahal na Diyos, ikaduwang katuyuhan. Sabi digdi, asin pamurawayon an ama nindong yaon sa langit. Duman po sa lumang misal na Bicol, ini po kasi bago, medyo makalawion po ngani kung naririsa po nindo minsan. Ang sabi duman, tanganing pag-umawon ninda ang sa indong ama sa langit. Igdi pagmurawayon an ama nindong yaon sa langit. Pag-umawon, ibig sabihin, pag nagigibo kita ning marahay, ini nagpapagirumdum sa iba, kan pagkamarahayon kan mahal na Diyos, asin tanganing sinda, magmidbid, asin mag-umaw sa mahal na Diyos. So ang satuya palang gibong karahayan, sarong pagpagirumdum sa satuyang kapwa, kan presensya, asin pagkamarahayon nin mahal na Diyos. Kaya hilingon po nindo, ano ta may mga nagkapira, or bako na nga nagkapira, kadakol na, an minsan nagluluyan pagtubod sa mahal na Diyos. Daina, or nawawa ra na mismo nin pagtubod sa mahal na Diyos. Taano? Ninhulit ta daina ninda nahihiling, asin namamatean an mahal na Diyos sa kapalibutan. Taano? Ano ang gibo kan tao sa iyang kapalibutan? Maraot, na bakong angay sa mahal na Diyos. Kaya dahi nahihiling, namamatian ang presensya kan mahal na Diyos, dahil kan maraot na gibo kan tao. Kaya ngunyan, iyon ang pagirumdum sa satuya, magibo kita ning karahayan, magi kitang ilaw asin-asin, tanganing giraray, mamidbidan ang pagkamarahayon nin mahal na Diyos, asin siya, danay na pag-umawon. Sa liwat mga tugang, lugod kita, maging asin, asin maging ilaw, tanganing pag-umawon, asin pasalamatan, pagmidbidon, ang satuyang kagurangnan sa mga marahay niyatong gibo. Matindog po kita sa pagpahayag ng pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamtan, kaglalangkan langit asin
ako kan Diyos namang makakamtan. Haleluman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutugon ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupaking habang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay iba't nilaman, sa buhay na daig kasangkoran. Tiripon sa pagsamba, hagadon ta sa Ama, ang dapat nakusog asin kakayahan, na madara niya to an sa iyang ilaw sa kinaban. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magbanaag na ilaw sa mga naghihinguhan na magsunod sa mga linakawan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing masabutan, asin utubon niya to ang satong katungdan na magtabang sa mga dukha, asin sa mga daing iirokan, bilang mga ilaw asin kan kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang liwanag ni Kristo magbangraw sa mga sa satong pakikipagkapwa, magin burabod ninranga sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, ang mga mamundo, asin ang mga pusong sawi, makamidmid kan ilaw ni Kristo sa saindang pagsakit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ako sa kagurangnan, kan liwanag, kaugmahan, asin katuninongan, na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa langit no na Ama, pakusugan sa mong buot, na lubos na magsarig sa imong aki, tanganing makayaming ibugtak ang gabos na katibaadan, huli na lamang sa pagtugdas kan sa imong kahadean sa kinaban. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. To
Tindog tabi. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako, asin sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akuon malugod kan kagurangnan, an atang sa imong makamot. Para sa komawan, asin kamarawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan niya mong Dios, namimibi kami, na ikang tunay na naghimo kan mga linalang na ini, sa pagtabang sa samuyang kaluyahan, magtugot na sindamagi man para sa mo, sakramento nin buhay na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini. Bako sa nang nakakamati kami araw-aldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo an misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaiba kan gabos na angheles, naguumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini.
Tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa induasin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa konay kamagato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo sa Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa na kapagayagay sa imo. Magkanigon magin kaheras, kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ang samong kapanunsa
sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos nakapurisawan, mantang kami naghahala kan maog mang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be. Uya an kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagtagos sa sakuyang haro. Alagad magtaram kasi na, asin ansa kong kalag maumayan.
Mamibig kita. Diyos na mimibi kami, tawan sa mo na mga binuot mong maging kahiras, sa sarong tinapay asin sarong kalis, na mabuhay na siring, tanganing ginibong saro kay Kristo, nag-uugma kaming magdarakan bunga para sa kaligtasan kang kinaban, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Matukaw po para sa nagkapirang anunsyo. Enot po, second collection. Ang second collection po niyato, ngunyan, ipapanungod niyato bilang suporta sa Office for Women and Children Protection Program kan sa tong Archdiocese. Ray na nin pagkamuot. Sa Domingo, petsa 15 kan bulan na Pebrero, gigibuhon ang coronation kan reyna nin pagkamuot na pinag-i-sponsoran kan Pope's Worldwide Prayer Network or Apostleship of Prayer. Pagpakarhay kan istasyonan, sa petsa 18 kan Pebrero, mapo na po ang panahon nin Kwaresma. Igwa po nin pag-istasyon sa patio kan satong simbahan. Alagad kaipuhan tapong pakarhayon ang mga gaba o raot ng istasyonan. Inaapudan po ang mga donantes kan istasyonan na magtabang sa pagpakarhay kan nasabing mga istasyonan. Magarani na lang po sa opisina para sa saindong ambag sa pagpakarhay. Easter Angel 2026, bukas pa po ang pagpalista kan mga kandidata sa Easter Angel 2026. Ang presentation po gigibuhon sa petsa 1 kan Marso, aldaw na Domingo, bakong petsa 28 kang Pebrero, siring sa enot na pinag-anonsyar. Pinapagirumdum po ang mga magurang na igwanin panuga na magpalista sa opisina kan sa tong parokya. Kulang pa po kitanin sarong kandidata. Available na po ang mga envelopes sa satuyang opisina. Missionary Sisters of the world, ngunyan po sa tuyang tawan nin pagkakataon ang mga missionary sisters, servant of word, para sa pag-promote ninda kan Catholic Evangelization Magazine na iwan saro sa saindang apostolado sa paghiras kan marahay na bareta. Good evening po. Ako po si Sister Rosie from Missionary Sister Servants of the World. We are missionary sisters. We have our mission in Albay Cathedral. Pero usually, one of our apostolate is to spread the Word of God through this Catholic Evangelization magazine, Wagon Mission. We promote different articles for whole family. We have for youths, for couples, for kids. We have comics explaining the sacrament of Kumpil. And also another article says, a biblical look at the vaping epidemic. Sometimes we know youths, even teenagers, they have already addiction to the vape. How we can help them also through the Word of God. And another article says, susugal ka ba? Masama nga ba ang pagsusugal? What the Catholic Church says about this practice. And also, in this edition, we have isang panalangin para maiwasan ang masamang panaginip. So hopefully you can share the magazine, especially those who suffer nightmares. The magazine po is donation of 60 pesos. Hopefully you can bring 1 or 2 and to share with your relatives, with your friends, and help us to evangelize with our Catholic faith. We will be in the doors. Hopefully you can bring magazine po. Thank you po. Thank you, Father. Thank you po, sisters. So bago po magluwas, si mga buot po, pwede po kamong maghapit po duman sa saindang lamesa sa may side kang simba. Si mga may birthday po, ngunya na aldaw, digdi po sa inutan para po sa pagbendisyon. Si may mga birthday celebrators, kung igwa po. Mayo, matindog na po kita para sa pagbendisyon.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo, asin magdanay sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos.